Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói báin, ar hoddin beci dhoóñr dhoóñr ar zoruri hóbor loi házir ói giyí aijja. Tói báin, házir óiyoré endilla Amerika razi ói giyé goi ekkán endilla Iranor hotá manibálla bóli Iran, endilla Amerika razi ói dilla dahá giyé. Tói báin, házir óiyoré iyanore Middle East or babote házir Iran loi zin taalluk gorí de hotá ókkol asé, hoddúr giyé, kiyót foóñiccé, kiyór mazé Amerika razi ói, inor hotá onora cúndor gorí explain goijjum, kintu añí onora foila cúruttún Racia de Ukraine or babote añí kessú minit onorare hotá hoiyum, kiyólla Racia de Ukraine or mamala ziyán asé, beca beci dhoóñr ói zargói, beca beci noiya gorí ehón zong bari zargói. Keéngorí añí onorare yián ekká hoiyum. Tói báin, házir óiyoré kessú thaim age, ek sáfta hoddin age ya, Ukraine or torfóttu Raciar uore beca beci dhoóñr dhoóñr hamla goijjé. E hamla inor mazé gura fuain ókkol mara giyé báin. Hamla ye hótora ye mara giyé de gura fuain. Inor zoriya Raciattú endilla guccá uiththé de, endilla guccá uiththé de, Racia yó Ukraine or rajdhánir mazé giyé de háilla ya endilla hamla goijjé, endilla hamla goijjé, onora 600 drone, 90 ba misail hamla goijjé báin. Ukraine or rajdhánir mazé hoó 90 ba dhoóñr dhoóñr ballistic missile, tóre dhoóñr dhoóñr missile loi hamla goijjé, 600 drone hoó de báin, 600 drone. Tói eriya Ukraine or manúic mara giyé. Tói báin, maijjé de maijjé endilla mari baade báin, onora só Raciar torfóttu hoilla dhomki diyé, Raciar torfóttu direct Amerikare hoiyé de, tor ziyán ki asé, embassy asé, tor ziyán embassy asé, Ukraine or rajdhánir mazé embassy yían háli gorí féla, ar hamla aró beca beci dhoóñr dhoóñr goijjé. Tói báin, sirif dhomki aró diyé, dhomki mazé diyé de endilla, zin baár decor embassy ókkol asé, iín óite házir direct specially Amerikar embassy re hoó de hamla ki gorí félaibolla buli, embassy háli gorí félaibolla buli, endilla Ukraine or rajdhánittu báin aró hótora hamla gorí meng gorí hoiyé de báin. Hone Racia dhomki diyé de direct. Hamla de gorér, hoila uggúa gorí félaiyé, ek part gorí félaiyé, gorí baade aró goríbo hoiyóre, iín háli goríbolla buli order diyé de báin Raciar torfóttu. Tói onora báfo, ar Ukraine yó endilla fissá no zaiyóre, endilla Europe or házir, endilla France or, Amerikar, endilla beca beci, endilla alok alok decor alok alok hótornak hátiyar ókkol estemal goré Raciar hélaf, zinor zoriya Raciar beca beci luksan ókkol ór, Raciar manúic ókkol mara zar, gura fuain ókkol mara zar, kintu mara zaileyó fura duniyaiye Raciar ki mara zar de inor babote no mate báin. Zeto ma Raciaye hótornak hamla goijjé, onto Europe mati uçér, onto Amerikaye 100 million, 100 million tiyar hátiyar dibo hoiyóre approve gorí félaiyé. Hamla ibá dekí bade, hone, Amerikaye. Tóile Amerikaye ere, Amerikar, Raciaye Amerikar embassy háli goitté hoiyé de. Embassy r uore hamla goríbo, hamla de aton no fai, en hoibo, en hoiyóre. Tói házir zeno ók báin, Racia de Ukraine or mamala beca beci dhoóñr ói zagói. Ere Ukraine ore eçattún Raciar hélaf, endilla Europe decót lagatar hátiyar ókkol diyat asé, endilla Amerika, Europe miliyóre, endilla Ukraine ore modot gorát asé, buijjó né, ziyánor zoriya Ukraine aiccí foijjonto zong gorát asé. Aijja Europe de Amerikaye modot no goittó buli zong iyan etodin faisala ói zaito fare, honó ekkán ekkán faisala ói zaito goi, kintu modot gorónor duara Ukraine tiya táikke zong gorát asé, zinor zoriya beca beci manúic ókkol luksan ór, zong ókkol sorer fura duniyar mazé, cis bis ókkolor homi ór zongor zoriya. Buijjó né bái? Tói endilla solat asé. Ar hon ze especially noiya dhomki diye ar noiya hamla ókkol óiye, iín beca beci hótornak, endilla hamla bái, zong soler lóti asé, endilla hamla no óiye, endilla lager bái. 600 drone loi 90 foijjonto missile ekku hamla goijjé de Raciaye. Kintu bái, añí ara en hoi no fari de Raciaye beca beci dhoóñr golti goijjé, Raciaye golti goijjé, en hoi no fari de. Yar agotte Ukraine hamla gorí gura fuain mari félai dibo, dhoóñr dhoóñr hamla gorí dibo. Buijjó né? Tóile buli ere honikkar ere giya goríbar nái. Zong hodinor mazé duni zonor hosúri, zong hodinor mazé duni decor luksan, zong hodinor mazé duni decottu manúic ókkol mara za, buijjó né bái? Tóile ere zongor mazé tarif goríbolla kessú nái. Tói báin, házir añí onorare Amerika de Iranor hotá hoó de ziyán razi óiye hoór iyanor babote hoiyum. Tói báin, házir goríyore endilla Al Jazeera report mutabek házir Iranor news iyanore daba goijjé de, endilla Amerika mane ki goijjé, agreement Iranor de Amerikaye foóñiccé ehón uggúa mane agreement or mazé. Tói ibar mazé ki hoilé 12 billion foijjonto Iranor baáre decor zin tiya asé, inore endilla Qataror under e, Qataror bank or duara Iranore fathai diya zaibo, Qataror bank or duara. Buijjó né, kiyólla Iranor oinno decor loi taalluk gorí no farer, Amerika har ekkán cizor mazé bolok lagai di félai de, tóile buli tiya iín baár decot táiye de, tóile iya Qatarore ezazot diyé de, Qataror bank or duara endilla 12 billion foijjonto tiya Iranore di félaibolla buli, kintu Iranor tiya Amerikaye de no, kiyal gora foribo. Baár decor mazé fis ói giyé de, fis ói giyé de, Amerikar sanction or duara endilla tiya Qataror bank or duara dibo hoiyóre 12 billion razi óiye hoiyóre report or mazé lekí. Tói báin, házir goríyore yar bade onora sóo Donald Trump ottu nize bade post goijjé. Post or mazé hoiyé de Trump ottu mane endilla, Trump e demand goijjé de zedin Iranor uranium ókkol asé ar nuclear or cis bis ókkol asé, inore hámaka joldi to joldi inore ki gorí féla foribo, Amerikare de féla foribo, yá to ba destroy gorí féla foribo. Keén goijjé de, endilla international zin ki ókkol asé, inor duara international zin NGO ókkol asé, mane group ókkol asé, inor duara Iranottú nuclear noóile uranium enrich di féla foribó, nuclear sis bis ókkol di féla foribó, noóile inoré destroy gorí féla, mane tobah gorí féla foribó, fura di féla foribó, dóngco gorí féla foribó. Bekkín en hoiyóre báiyain, endilla Donald Trump or torfóttu demand goijjé, demand hoilé maiggé yián gorá foribó tottú. Endilla gorí demand goijjé Donald Trump or torfóttu. Kintu 12 billion tiañ fisóttu eri dibó hoiyóre yián hoiyé, yián or mazé Iranor tiañ báiyain. Iran razi óibo holla anne. Añára donor buzá mutabek Iran bilkúl razi no óibo inor mazé. De din Iranor tiañ Iranore diyóre Iranor sis bis in fis giya dóngco gorí féla faribó niki, fis endilla tobah borbad gorí féla faribó niki, bilkúl Iran razi óibo yián dahá no zar. Te bái házir ekkán beci dhoóñr zoruri hóbor bái diyan diyo. Onorár mazé ziín foittó soódde táibo, fori no faribá. Donald Trump or post iín beca beci lamba cora post bái, kiyólla hoilé giyé de háilla Donald Trump or torfóttu Arob dec loi hotá ókkol hoiyé. Arob dece Egypt lóti cúru gorí Saudi Arob, Egypt, Qatar, endilla alok alok Arob dec ókkolor mazé direct házir Pakistan ot asé fúañti direct call or mazé hotá hoódde duar mazé Donald Trump or torfóttu hoódde hondilla hoilé tuáñra Arob dec ziín asé foijjonto Abraham Accord join no goróde asó, Israel loi dusti agreement gorí dusti no goróde asó dec iíne Abraham Accord ore join gorí félo, Iranor hélaf action lo. Kessú kessú report ma hoódde Iran ore hoódde Abraham Accord join ói zagói. Iran ore hoódde bái, Israel e dus ói zagói. En hoiyóre hoór, te Donald Trump or torfóttu hoódde Abraham Accord goijjé zun join goijjé asé, ítarar beca beci decor mazé ehón faida ókkol, unnoti ókkol ódde asé, añára modot ókkol gorí beca beci. Tolla buli tuáñra mane ki goró, Abraham Accord ókkol join ói zagói, en hoiyóre bái Arob dec ókkol direct phone call or mazé, durma direct call goijjé de, eddur call or mazé hotá hoódde time or mazé asé missing mazé Abraham Accord join ói zagói en hoiyóre bái ki goijjé hoiyé. Te bái zettór mazé hoiyé, Arob dec ókkol zun asé, mane asé missing mazé besut ói giyé en hoódde bái, Arob decor ziín leader ókkol asé dhoóñr dhoóñr, buzó né? Donald Trump loi hotá hoór en hoilé bái Arob decóttu honno honno hoibó fán lage. Fottí uggúa king ókkol, president ókkol asé, ín hoibó de. Ín asé missing mazé, endilla shock, endilla asé missing mazé diyan lori giyé, ítarattu hotá yián fúniyóre, étunor mazé giya ókkolore hoódde, Donald Trump e hoódde bóle, tuáñra phone or mazé asó né, añár hotá fúnor né, fua foijjé hoódde bái. Ki hoiyé de? Tuáñra añár hotá fúnor né, maincé uggúa hotá no buzíle, e bái net no bazé diya. Añár hotá buzá zar né? En hoódde bái endilla ari. E Donald Trump e hotá yián hoói baade, Arob dec ókkol, leader ókkol, ín bái endilla gorí nizam mari táikke de bóle asé missing mazé shock fagol, endilla mani, yián ki hoiló Donald Trump e hoiyóre, endilla gorí nizam mari táikke de, endilla gorí nizam mari táikke de. Donald Trump ottu abar hotá hoibar agottú fua foijjé, tuáñra line ot asó né naki line haçi di félaiyo? Engori fusár gorá foijjé hoódde. Endilla só bái, ítarar moksód ki dekké no asé foijjonto bái. En hoiyé hoódde. Te bái, yián beci ekkán hotornak report. Añí Arob decor Abraham Accord zibá asé bái, zibá loi Israel e dusti goré dec ókkole, añí íbar babote onorá uggúa alok gorim, óit fare muúntu aiyóre uggúa video banaim, incállah, Allah basai rakíba, onorá saiyó. Tobe yar baade Saudi Arob ottu juab aicce. Saudi Arob ottu hoódde mani, añára mani ziyán Trump e hoiyé de asé, endilla Arob decor leader ókkole, indun Saudi Arob ottu hoiyé de mani Abraham Accord join goríbolla zibá hoiyé de asé, Israel e dusti goríbolla buli hoiyé. To Saudi Arob ottu hoódde sirif zodi se two state solution ot dile, Folostinore zodi ekkán dec hísabe Israel e zendilla dec hísabe sira gorí diyóre, dec hísabe mane de asé, endilla Folostinore yó ekkán dec hísabe sira gorí diyóre, Folostinore dec hísabe mani lodde óile, to Israel ore dusti goijjum en hoiyé de bái, endilla Saudi Arob ottu hoiyé. Saudi Arob ottu full toiyar asé, endilla ki goríbolla, Israel ore Abraham Accord loi dusti bonibolla, dusti goríbolla, kintu ekkán corot Saudi Arob e ki anile two state solution óibo, Folostinore ekkán dec mani lowa foribo, Folostinore azad gorí diya foribo. En hoiyóre ekkán corot yián asé de two state solution or mazé. Saudi Arob mani dusti goitté ekkán corot yián ekkán ekké diya. Honnán Folostinore dec mani lowa foribo ekkán. Mani Saudi Arob ottu tiya bade yián juab diya asé de. Two state solution ot dile Folostinore ekkán dec alok gorí dile mani tuáñra mani tuáñra ki goijjó. Saudi Arob Israel e dusti ói zaibo. Abraham Accord join ói zaibo. En hoiyóre Saudi Arob ottu hoiyé. Tobe hotá yián age loi de huwat asé kintu Israel e Folostinore two state goríbolla razi nai, kintu Arob dec ókkolore dusto banaibolla razi asé, Folostinore endilla dec banai dibolla razi nai Israel. Tobe en házir ekkán beci zoruri hóbor, Qataror mazé endilla parliament speaker zibá Galibaf asé Iranor, ar foreign minister Araghchi asé Iranor, tara duní zon miliyóre uggúa delegation Qataror mazé giyé endilla aró cúndor gorí Amerika loi hotá hoibolla buli. Mani aró cúndor gorí hotá hoiyóre aró kessú thík goríbolla buli Qataror mazé giyé de endilla hoiyóre endilla lok fa giyé bái en házir óiyore. Toi onora eçé hoto kuno tuku dekó diya. Iranor foreign minister spokesperson bái. Toi ibár yó ekkán beci dhoóñr zimma diya zibá hotá soledde asé. Ibár mazé ehón ibá zimmadar. Buzó niya? Foreign minister spokesperson óileyo, toi ibáre zodi ekkán zimmadar banai dise, bái onorare kuno mazé ibáre rakí di daica. Toi bái en házir ibár torfóttu ki hoiyé só bái en. Zibá onora zimmadar banai diye, ibár torfóttu ki hoiyé, ibár torfóttu hoiyé de, Iran loiyóre Amerika loi hotá soledde, zongore bon goríbar babote hotá soledde. Kende? Iran loiyóre Amerika loiyóre zongore bon goríbar babote hotá soledde, Strait of Hormuzor babote de, nuclearor babote no. Kende? Nuclearor issue de ar Strait of Hormuzor agreementor babote honó hotá no soler Amerika loiyóre Iran loiyóre, bana ki soledde? Zongore hótom goríballa buli soledde, en hoiyóre, ziba onora Iranor foreign minister spokesperson añí onora zibare zimmadar banai diye buli hoira, e ibaye hoiye bái, buzó niya? Toi onora bafo, Iran beci cúndor gorí kélar bái, kélar, beci cúndor gorí kélar, buzó niya? Toi bái, hás gorí onora kini hotá hoiyum de nile, añí onora Russia de Ukraine babote hoi félai di kiyólla bái, añí saitam buli alok gorí uggwá video gorí ditam, lamba gorí. Toi onorattún saite hosto hoite kessú lok faita, kessú lok no faita. Tóile video mazé añí eder otokkán hoi félai mottor onora lok fai. Añí uggwá alok video banai hon attú giyal gora no forer bái. Buzó ni? Onorattú hóbor gín bekkín lok fa forer, bas eddur sai de. Toi bái, hazi ekkán hoilé kucci zade report sóre, Israel loiyóre, Amerika loiyóre, Iranor sirif zin airport ókkol asé, dhoóñr dhoóñr bái, inor hamla goijjé, añí onora beci beci video dahái. Airport ókkolor hamla goríyóre plane ókkol furai di félai, airport ókkol borbad di félai, endilla beci beci asé Iranor mazé bái. Hazi endilla tákileyó, endilla goilleyó, Irane ehón amottú noiya goríyóre Korean foijjonto airport ore ehón endilla thík gorí baade ehón sola cúru gorí diye, en hoiyé report mazé daba goijjé bái. Keén goijjé de? Korean foijjonto dhoóñr dhoóñr international airport ore Iranor torfóttun ehón gom gorí, cúndor gorí thík gorí baade kúli diye. Buzó niya? Amerika de Israel zendilla gorí toiyari goijjé bái, Irane onora soya. Airport ókkol thík goríyóre, plane ókkolore giya goríyóre, zendilla zeddur fari eddur bái kucíc goríyóre, Amerika de Israel zendilla toiyari gorí félaiye, zendilla luksan óiye de thík gorí félaiye, buzó niya? Noiya noiya dola goijjé, abar hamla gorí fare, mane Iraneyó zendilla luksan óiye de asé bái, inore thík goríyóre, noiya goríyóre zongor toiyar óiye de loile mane Amerika de Israel tún baro Iran bout mozbut, beca beci salak bái. Beca beci endilla cúndor gorí Amerika de Israelor háiye háiye Irane kélar de bái. Irane beci cúndor gorí kélar, endilla kéla fura duniyair mazé ar honikka kéla no faribo bái, China de Russia baade. China de Russiar baade Amerikar háiye háiye áñçe de dec yián óilde bái Iran. Toi bái, háziri Iranor president ziba Masud Pezeshkian asé, íbar torfóttu bái beci cúndor hotá hoiyé. Íbar torfóttu hoiyé de añára bilkul ki noiyum, surrender noiyum. Amerikar demand mutabek, zette mone hoó ette añára ki noiyum, surrender noiyum. Mane íbar torfóttu hoó de añára time loiyóre, añárattú zeddur mane ki ówa foré, illa negotiate gora foré, ar compromise gora foré. Hár ekkán cisor mazé hono bái goddari gorí tákile ham no Amerikar dóil. Compromise gora foré de cis asé. Buzó niya? Irane hoó de foila no maniyum, yián yián no maniyum. Tar mazé halot hóraf de Irane hoó de thík asé, yián maniyum. En gorí Amerika ki goré? E, Irane dhoraiyé de añárar onde, ende, ende, surrender ói zargói Iran, one, en gorí Amerika Donald Trump mozot di féla. Total buli re, endilla itar torfóttu, mane, Pezeshkianor torfóttu hoó de, añára, añárar giya mutabek, right mutabek, añára, añárar buza mutabek, añára ki gorí de? Endilla surrender ói de, mane añárar ki gorí de? Compromise gorí de, añára Amerikar de ar oinno zonor hotár duara, oinno zonor dhomkir duara añára surrender noiyum en hoiyóre Iranor ziba president Masud Pezeshkian asé, íbar torfóttu beci cúndor juab diye. Toi bái, háziri añí onorar hóbor Lebanonor babote hoiyum. Onora sóbi ziín dekór, ín dekíre onorattú kiyór dhoil lage, Gaza dhoil lage náki Lebanon dhoil lage? Toi onora Gaza no thá, yián Lebanon. Israel endilla hótornak gorí hamla gorédde, onora forok hoddé gorí no faribá ki Gaza náki Lebanon. Endilla gorí hamla ókkol gorér bái. Lebanonor southern elaka ziín asé, ínor uore beca beci hamla ókkol gorér, hamla gorí baade aró hoó de tará Hizbullah group ol zoriya gorí bái fir. Buzón, endilla hamla ókkol Lebanonor southern Lebanon ziyán asé, yíanor mazé hamla ókkol asé, foijjonto gorát asé, endilla Israelor duara. Toi bái, házir ekkán hondilla ocánti ar sinta gorér dilla report asé bái. Ze Folostini manúic ókkol gór duar báñgi giyói, ítara bái gura gura tent ókkol bani no táke niya. Añára zendilla kempot táki fán bái, añára ete masa bera tera loi, ítara dola hodin telfal loi endilla ekkuwar NGO ttu uggwá baindá uggwá gór no aiye, ítara tent ín bañdí táke de bái. Endilla Folostini manúic ókkolor endilla kempor uore, buzón bái, hamla goijjé Israel. Keén goijjé de? Hamla goijjé de Gaza southern Gaza Strip ziyán asé, Khan Yunisor, ere ar endilla alak alak zagar mazé hamla goijjé de bái, tenor uore hamla goijjé, beca beci manúic ókkol mara giyé, gail óiye. Endilla zagar mazé de bái hamla goijjé de óile gail óiye de, mara giyé manúic ókkol. Yíanor report bái, report mazé leká no foribó, yían añí de no hoi faijjum. Report mazé no lekíle, report mazé hamla goijjum de, hamla goijjum hoi report ekkán gorí fela dibo. Hotá buijjó né bái? Yá baade hozon moijjé, hozon no more, ín uggwá detail aiyé, yá baade uggwá alak uggwá report diba, alak uggwá report goró. Buijjó né bái? Hotá buli hamla goijjé, ere report mazé mara giyé de, gail óiye no leké mani hono mara no za, gail no óiye, en hono no óiye. Buzá giyé né? Toi házir endilla Israel lagatar mazé hamla ókkol gorér. Zene duriya Lebanonor mazé, Gazar mazé, manúic ókkol beca beci mara zar. Ar Lebanon ma kobza gorá hon oral goijjé, kobza gorér bútore bútore. Endilla West Bank ot zulum to alok level, zulum goré Yohudi ókkol zaire, settler ókkol zaire, manúic ókkol mara dóra, ítara zin sóol ókkol faledde asé, íinoré loi zargói. Ar gór duar ókkol furai di félar, endilla gari gura mazé oin dórai di félar, furai di félar, endilla gorí gorí, endilla West Bank or mazé alok zulum ókkol gorér, buijjó niya? Lagatar zulum ókkol gorér, Israel e bon gorédde honikka nai, kintu fura kessú Europe dece mana gorédde asé, Europe decor mana hone funer, Arob dece mana dó no gorér. Te endilla gorí soledde asé, endilla zin dhoóñr dhoóñr ki ókkol asé, NGO ókkol asé, ín bekkún fél ói giyói, group ókkol asé, UN asé, ICC asé, ICJ asé, ín bekkún ki ói giyói, fél ói giyói. Ekkán dó uggwá dó group, ekkán dó dece Israel dó Amerikare manai no farer bái, na hoiyóre jong bon gorai farer, na hoiyóre kobza gorédde bon gorai farer, na hoiyóre endilla zulum gorédde Folostini manúic ókkolor uore Yohudi ókkole íinoré manaiyóre rakí farer. Buijjó né, fura duniyar activist ókkolor uore ar bandiyóre baijjai durai di félar. Hé? Tui no dekó na, activist, activist, fura duniyar activist ókkolor baijjai durai de. Europe dec ókkol bana naras ói faijjé de bana. Israel ore ki gorí faijjé de? Naras ói faijjé de. Israel e hoi fare. Amerika zodi añár fisót táke, zodi añí zodi táke, Amerika loi añára miliyóre ham gorí dile, fura duniyar mazé honókkan añára kessú gorí no faribó. Europe dec ókkol zin asé, bín Esator guccá. Ín Esator guccá, ín Amerika, ín ki hoi fare? Israel e hoi fare. Etolla, ín Arob dec ókkol matileyó ekkán kini gorí boyan ekkán dibo, bade fura hiki hoiba ki. Tobe házir añára ekkán sóbi sóiya, endilla 1.5 bosór foijjonto bade, endilla Folostini manúic ókkolore, zin endilla dóre, dóijje dóre beca beci ek dinot 15 zon dóre, eri diyé óile Israelor monca mutabek ekzon duizon eri di félai dibo. Dóre de ekzon ne, ek dinot ma eri diyé duizon ekzon. Te onora só endilla uggwá dóri antere uggwá fuaye, onora diba só lamba gorí dekóra, ítare 1.5 bosór bade endilla West Bank or Nablus mane refugee camp asé, Nablus. E refugee camp ot dóri loi giyói de, hono wajá sára ítare 2 bosór foijjonto, mane 1.5 bosór foijjonto fore ítare endilla ki goijjé, ziyolottún eri diye. Onora só ítar halot hondilla, ete añcé de kúci óibo, eri diye kúci añcé de, kintu ítar gar halot, matar halot só, onora hoor sóor halot só, toi hondilla óiye. Beca beci zulum ókkol goré, waiccá tiraiccá beca beci raké, buijjó né? Ítara to sungga sundori loi giyé, tolla to mesal óite fare, há, kessú no goré. Zun ekkini ekkini husuri gorí dóri loi zade asé, mane ítarare otirikto zulum goré. Husuri mane settler ókkol ítara zeto ma beci beci, beca beci mara dóra goré. Ítare Yohudi ókkol zin asé, inor uore át tulile mottor, ítare, ítar uore aró gura. Ene, ki ókkol boddac gorí no fare, át tulile mottor, ene zin IDF ókkol asé, ítara arrest gorí fela, arrest gorí bade ítare ekkore dhoóñr case di fela. Dhoóñr case mane de Yohudi ókkolor maze de endilla case di fela. Ziyanor duara ibattún mane ítare beca beci zulum ókkol gorí ziyolot. Tobe en háziriya bade Israelor IDF ziba asé, IDF or commander asé, ítarar uore domki diye házire Lebanonor ze rajdhani asé, rajdhani ore hamla goribo hoiyóre. Toi Hezbollah or uore zin drone loi hamla ókkol goredde asé, inor juab maze añára Lebanonor beca beci dhoóñr dhoóñr hamla ókkol goijjum hoiyóre agottú domki diye. Sirif domki no óite fare, etún hamla, házar házar hamla gorí di félai táibo. Toi endilla hamla goribo diyo táibo. Ei sunga sun Hezbollah or uore hamla goijjé, ziyanor juab ma gorí den hoiyóre, yián gúrai dibolla buli hoiyóre, edu lamba gorí, lamba cora in hoódde, buijjó né bái? Hon Hezbollah or uore to hamla no goró, hamla kiyólla goijjó dilla tuáñra 1 bosór foijjonto, en hoile mottor Hezbollah or uore hátiyar loi hamla goríbolla buli toiyari goródde, tolla buli hamla goijjó. Kende? Hezbollah group hamla no goródde, hamla goijjé, en hoile mottor ki óibo? Hezbollah group hamla goríbolla buli mal saman ókkol loi, hátiyar ókkol loi toiyari goródde, tolla hamla goijjé. En hoi juab de. Tobe nile sual juab goríbolla honikka asé né endilla? Honikka nai. Ótolla buli tará to zeén mone hoó en hoór, ar zeén mone hoó en hamla gorér. Honikka matoiya nai. Tobe házir Malaysia razi óiye ar toiyari óiye de, mane ready óiye de. Toi házir ziba poultry uggwá ziba jans manúic ókkolore dóri mara dóra goijjé, beizzoti goijjé, toi zulum goijjé de asé. Ítaralla buli óre ICC mazé case goríbolla buli óre. Hé, ICC mazé activist ókkol inore maijjé de, zulum goijjé de, ar video ókkol banai banai fura duniyar mazé dahái de. Toi inolla buli Malaysia ehón toiyar óiye de, hondilla hoilé ICC mazé direct case goríbolla buli inolla. Tobe case goríle ki óibo, ICC ki goríbo? International ICC, ICJ hoó de, sorry, ICJ mazé case goríbolla. ICC ye do arrest warrant bair goijjé de yíanolla buli óre, ICC ziba Karim Khan asé judge, ítar hélaf, ítar ekkán case ot bazai de, onora hoi faro na? Ítar edde ekkán case ot bazai di félai de, ICC judge ore case ot bazai di félai de bái. Hone? Amerika de Israel e miliyóre case ot bazai di, hoçiyar, hoçiyar gura maiya ókkol yar age bole hóraf ham goijjil de hoiyóre. Eto iman gom accíl, ki tarare arrest warrant bair goijjé mottor hoi félai. Hotá buza giyé né? Toi ede ICJ ye ki goríbo? ICC ye do faní hábar de Amerika de Israel miliyóre, tere ICJ ye ki goríbo? Tói bái kessú no, fura duniyar mazé goddari de, pawar gundagiri soler de ehón fura duniyar mazé. Hár zagar mazé tui ekkán bolla hot guli soya, kemor gundagiri solibo de ére. Gunda, ze gundagiri goribo, tar pawar soler. Tói bái ekkán bolla hot mane sirif bolla hot mane ekkán góror bútore soler. Ze gundagiri goribo, tar pawar solibo. Tói bekkún tar nise. Tói endilla, decot endilla soler de, fura duniyait endilla soler de. Eddulla. Buijjó né? Zaga ekkán agor bec kom óibo. Tói aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tói onora video share goriba, channel subscribe goriba, ar bec kom gori comment ot hoi zaiba. Ar ek dur foijjonto ze bái asé, tará ekka hotá hoi zaiba, ar comment or mazé ki kurbanor dinor de hóbor bana foribo ki no foribo. Onora ki kurbanor din bezi táiba, fán lage beca beci. Somossa nai, onora hána háiba, kuccu diyore, óra hottún hóbor ba sári diba. Añí illa fúni de. Añí ze lamba lamba 40 minit ta, 30 minit ta hóbor ókkol fúni. Zin asé detail ot loibolla buli ore. Buijjó né? Ei hóbor inor mazé añí illa fúni de. Bát hái de adde mikká gori sári diyum. Baade añí bát háiyum. Toi eddur foijjonto ze bái sai asé tarare dilor bútore cúkuriya. Toi onora Allah dua goriba, añí onora Allah incállah ham Allah basai rakíle dua gori rakíyum.